arvan, et ideaalne e-teenus, olles nagu ettevõtja, arvan, et on selline, mis suudab ennast ise nii-öelda skaleeruvalt kasvatada. Et ta nagu ei rajane nagu ütleme mingite toetuste ja auhindade peal, vaid suudab kuidagi ennast ise monetiseerida. Ma arvan, see on nagu minu seisukohalt kõige olulisem. Kõige keerulisem ilmselt on autojuhtide teavitamine. Meil nagu see kuidagi see toode ja see software ja see tehnoloogia oli tegelikult nagu Paiki vist üks teine ettevõtte, kus me enamus nagu asutajad on pärit. Et oli nagu niimoodi enam-vähem üle võtta. Aga jah, pigem see nagu turundus on põhiline küsimus, mida me siiamaani lahendame. Autojuhtide värbamine. Ma soovitan, noh, nagu siin täna ka läbi käis, et olulised on numbrid. Et ma lihtsalt soovitan neil keskenduda sellele, et neil oleks palju kasutajad. Et see traction nii-öelda on minu arvates kõige olulisem.